Do tygłe placu mum apartni sentiment, bo prawie tiłe nauczyła jem sa gadać, a pisać po kasiepsku. Tacich jak je, bez lata było wiele więcej. Wśród nich można znaleźć 4 ciasnych gazetników, szkolnych, animatorów kultury czy artystów. W cyk nie wiemy, kto jeździłe sa kasiepścigłe nauczy. Dziś jesteśmy w Kłescyźnie. W pierwszym łeglowość tucącym liceum miona Józwe wywidźcikłe. Własny i włona makuryt uczy kasiepścigłe w liceum już więcej jak 6 lat. Łena prawie rzeknie, jak wezżą uczbę, kto sa na nie zapisuje i co uczniowie biorą łet kasiebiznę dosy. W liceum łeglowość tucącym w Kłescyźnie uczył so rozmaity ledze. Tak prosto by musiał rzec. To nie jest jakiś szablon człowieka, który się zapisuje na kasiepści. Tu są taci, którzy chłedzeleją pyrony z lat na kasiepści, ale są taci, którzy swoją przygładę z kasiebizną dopiero zaczynają. Są humanistce, ledze z humanistycznych klasów, ale są też umysły ścisłe. Są osoby z matfizu, z klasów lingwistycznych, z geograficznych, z wszelkich innych, bo kasiebizna to jest wedle mnie coś, co może parłąciec ledzy. I to tak prawie tu je widać. Oni mają rozmaite talenty, rozmaite doświadczenia i rozmaity łudbę na przyndność i to ze sobą przeniesiają, łucią i z tego wychodzą ciekawi łudbę. Tak jak to są rozmaity osobistosce, jaci mają różne talenty, tak też w rozmaitych konkursach i podimiznach bierzą udział. Są osoby, które tuńceją, śpiewają w ledowych karnach folklorystycznych. Są tacy, którzy nie mają aktorstwa i mogą grać w rozmaitych filmach. Ktoś inny ma dobry głos i bodze nagrywał dubbingi i bodze się tą stegną. Były osoby, które brały udział w konkursach pisoni w rodnym Łewie, to tworzymy po kasiepsku, taki konkurs. Są konkursy recytatorści. Generalno, gdyby nasi uczniowie nie jechali, czy to do Lepnicy na konkursy przebojów po kasiepsku, czy na dyktando kasiepści, czy na wszelejacie, nawet ogłoszony przez Dziennik Bałtycki konkursy. Jeżeli oni bierzą w tym udział, to udywy i maso zajuc jakieś place, bo so do tego wszystkiego belno przerychtowywają. I to jest bardzo ciekawe, a też rozwijają so szkoły w rozmaitych placach. Nie jedni jadą na Warkłewnię dla piszących po kasiepsku, inny na Remusowu Karo. Ktoś insi jest, bodze szukał jakichś innych placów, gdzie bodze brakłewnu kasiebizna i tom on bodze mógł zaistnieć. Łódźby wzdrzą różnie, ale moim takim najważniejszym jakby zadaniem, moim takim przydnym celem, jaki jest sobie mam postawiony, jest to, żeby było nie gydele po kasiepsku. Bo bez gydani dalek są nie design. Mój nas nauczy takiego zwiersza, ale to jest tyle, nie? To jest za mało. Ważniejsze, żeby rozmiele gydać, a to nie jest letkie, ale tym bardziej, że no też staramy się realizować podstawę programową, a w niej jest dość tyle lekturów, które mówimy, które mamy do przeczytani, do mówieni, bo one są na tej maturze mogą pojawiać. Te łódźby, no taci są kunsk nastawiony na gydani, ale też napisani, narychtowani są do konkursów i na poznawani lekturów, na analizę, interpretację wierszów kasiepskich, na rozmaitych tłumaczeniach i nauczeni im są prosto. Ale też łódźby to są wanodzi. Przez ostatnie 2 lata no, Kusk jesteśmy tak usadzony na placu, można powiedzieć, i tych wanogów je mnie, ale udało nam się jechać do teatru na Szpetyciel, udało się nam nawet do kina, udało się nam jechać z Banu do Gduńska, chodzimy na piechtny wanodzie, czy to po miejsce, czy do jakiegoś muzeum, robimy sobie nocci w szkole, taci, na których przerychtowujemy się do konkursów, ale też ważymy sobie, piecimy chleb, robimy salytci z łagardowiznę,
Generalno, jeżeli chcemy jakąś łudbo, to staramy się ją realizować. Ostatnio nasza łudba to była Wanoga Kłołowu, na terno nie dało się jechać i tak już na nią dajemy wnet 2 lata, ale myślę, że to też są udy, bo wyźny jest odwiedzywanie muzeów, odwiedzywanie jakichś miastów, zetkania z prowadnikoma, ale też wyźny je być razem. I to myślę, że taci najciekawsi w łudbach Kasiepścigłe, że uczniowie mogą kusk na luzu pobyć ze sobą. Nie muszą udawać, mogą robić to, co lubią, no wiadomo, w takim zastosowaniu moglowych reglów, wiadomo, że to tak, ale naprawdę to jest taki czas, który pewnie najbardziej sobie wspominało, wiele bardziej niż dyktanda na łudbach, czy jakieś inne rzeczy, które mamy w szkole. Maturę z Kasiepścigłe języka można zdawać w 2005 roku. Wtedy jeś nikt w Kłescyźnie tego egzaminu nie zdywał. Jak ta sprawa wezdrza później, a jak wezdrzy tery? W mojej maturze tacie wyjątkowe było to, że ta matura z Kasiepścigłe jest zdywa rok później, jak tum richtig matura. Je matura pisa w 2007 roku, ale nie zdywa wtedy Kasiepścigłe. Je chodzajem do liceum w Kłescyźnie, to je prawie tu egzametry jesteśmy, no ale wtedy ani my się nie uczyli Kasiepścigłe w szkole, ani nikt chodze tego egzaminu nie zdywał i nikt za bardzo nie wiedział, jak to się organizuje. To je sobie z tą maturą da płeko i tyś iść tak bardzo mi nie zanalegało. Ale potem, jak poszła na studia do Gdańska, zaczęła robić w Radio Gdańskie jak gazetniczka zajmująca się Kasiepścima tej mama, prosto i stwierdza, że je chce mieć tą maturę. I je prześwietliła, no i zrobiła taci w szkole, że oni musieli ten egzamin zorganizować i tak było, że je prawie zdywa ten Kasiepści soma, a na matura gąbnu je pojecha do Brus. Tam mnie zorganizowała gąbnu matura i wiem, że dziś też tak jest, że te dwie szkoły w Kłescyźnie, a w Brusach mają budynek między sobą, że organizują gąbną maturę co 2 lata. A jak prawie nie mają tego egzaminu, to i uczniowie ich jadą prawie do tej szkoły. Drągo je odpowiedzieć na pytanie, czy oni to matura z Kasiepścigłe bodą zdywele, czy nie. Bo na to też są zgrywy wiele rozmaitych rzeczy, które są w kół. Nawet ka atmosfera, nawet ka to, czy jest pandemia, czy jej nie ma, czy my mamy łudźby online, czy oni są w stanie so przesiekływać, jakie mają dotychczasne doświadczenia jakie ma z egzaminą, a konkursem, a Kasiepścima i czy taką maturę jej ma na ten czas brakłewną, bo czasem ma so, może komuś wydywać prosto, że nie. Ale też formuła matury się zmieniła. To też jest ciekawy. Myślę, że ten pierwszy rok nowy matury nie będzie za żadny. Że to będzie taki czas testowania, a nie każdy chce być króliczkiem doświadczalnym. Nie? To może być rozmaice, ale potencjał do zdawania matury to jest wielki. I jeżeli tylko oni się zdecydują na to, żeby to maturę z Kasiepścigłe zdywać, to im gwes, że pójdzie ma bardzo dobrze. A jeżeli chodzi o Kasiepścigłego maturanta, no to też nasze liceum może so być buśny z dywalności matury, bo niżej 70, chyba 4% nigdy nie było, a bynajmniej ten czas, co jest mogło wdarzyć, a łoni to było powyżej 94%, także to są bardzo bylne wyniki. Były taci osoby, które były na pierwszym placu, ale drudzy, trzeci to też są przeważnie słychy naszemu liceum. Co prawie jenuć zrobić, żeby uciec za Kasiepścigłe w szkole? Co dla tego placu znaczył tę łudźbę? Łetim peźna rzeknie nama dyrektorki liceum, własny Edyta Bławat. Na lekcję języka kaszubskiego w naszym liceum można się zapisać bardzo prosto. Najpierw oczywiście zachęcamy do tego, żeby ktoś wziął udział w zajęciach. Tutaj działają i uczniowie, i pani Iwona, która uczy kaszubskiego. Rozdajemy deklaracje, czyli takie dokumenty, które trzeba wypełnić, złożyć do 20 września i
I można działać, można się uczyć i korzystać z całej oferty, którą tutaj mamy, brać udział w wycieczkach, konkursach, zajęciach i poznawać język kaszubski. Wiadomo, że zajęcia języka kaszubskiego, wiedzy o regionie na pewno wzbogacają ofertę szkoły, bo nie w każdej szkole można się uczyć języka kaszubskiego. Zależne jest to na pewno od fachowców, czyli od dobrej kadry. Ja miałam tą przyjemność, że trafiłam na 2 pasjonatki, bo najpierw jak zaczynałam tutaj pracę, to była pani Wanda, potem trafiła się pani Iwona. Nie każdy chciał pracować w liceum z językiem kaszubskim, dlatego że to już nie chodzi tylko o wycieczki, zabawy, nie wiem, lepienie pączków czy robienie innych rzeczy, tylko tutaj jest też przygotowanie do matury. I to, że ta matura otwiera potem drogę chociażby na wybrane studia, jeżeli ktoś ma taką ochotę. Więc myślę, że na pewno zajęcia języka kaszubskiego dają możliwość rozwijania własnych zainteresowań, pasji, poznawania kultury regionu, czego pewnie w domu nie zawsze, co nie zawsze w domu się pewnie udaje, bądź nie zawsze w rodzinach mówi się po kaszubsku, czy czyta się po kaszubsku. Oprócz tego udział w różnego rodzaju konkursach, wycieczkach, nie wiem, nagrywanych dubbingach i różnych innych rzeczach. Myślę, że uczniowie chyba najwięcej powiedzą o tym. Zaczęłam się uczyć języka kaszubskiego od września. W moim domu nikt nie posługiwał się tym językiem, ani w podstawówce też nie chodziłam na zajęcia języka kaszubskiego. Lecz bardzo zainteresował mnie ten język, ta kultura, te wszystkie zwyczaje i postanowiłam, że chyba warto spróbować i poznać bliżej. I w ogóle bardzo mi się podobało samo brzmienie języka kaszubskiego. Ja brałam udział w wielu konkursach i my nagrywali wiele filmów, bo ja w gimnazjum miała taką własną, co nas pchała do przodu. I dzisiaj była jakaś możliwość, żeby coś nagrać, coś zrobić, to my szli w to i myślę, że to była fajna przygoda. No i my teraz ochotno sobie obzyrujemy, nie? I i jak tylko coś co z Amelią ukazywy, to jesteśmy na bieżąco. U mnie w domu sa nie gada po kaszebsku, ale ja prędzej chodziłem w podstawowej szkole i na konkursy też jeździłem i po prostu to mnie zmotywowało, żeby dalej się tego uczyć i żeby ciągnąć to do przodu i jak najwięcej sukcesów zdobyć. To ja chodziłam na kaszebskiej w podstawowej szkole. W domu mówimy czasami po kaszebsku. Potem byłam też w zespole Kaszebści Nute i też z nimi jeździłam, ale potem wyszłam z tego. Teraz też stwierdziłam, że będę się uczyć w szkole średniej tego kaszubskiego. Był organizowany konkurs przez Pomoranie, tej studenckiej grupy w Gdańsku. I oni organizowali konkurs na lepszy kaszebski dubbing. To z nami się bardzo widziała. Bo bardzo się interesuje dubbingami też w polskim języku i chcę wiązać z tym przyszłość. Nagrałem ten dubbing i wysłałem do nich i udało się dobyć pierwszy mail. I tak zaczęła moja przygoda z tymi dubbingami i zaczęła nagrywać na YouTube więcej. A ile już ich myśl na swoim końcu? 23, nie wiem dokładnie, ale co z szkoły To was tak wyrygł wymienić, w jakich filmach podkładałeś głos? Tej mojej uleduny nagrywałem nawet 2 razy. To jest zaplątuni Kraina Lodu. Szterk, co wam se robiłoś tak telewizję, tak jak dzyndzle? Belno, płeś tut. O, dziękuję. Nie ma za co. Znowu w formie. Wnetka,
Jeden drobiazg. Cały rzeczy mi przeminęło przed oczami. Ujele! To tyś starą w tych dubbingach zabierać staci śmieszni scenci. Nie zawsze nie wiedzą sa udyby to, ale z którym se coś ciekawego znajdować. Ale też jedno przemycywy się ciska się przeciwłądźcie, nie? Do tych dubbingów. W twoich disneyowskich produkcjach wystąpi Remus, robotnicy Z-Kapu, Bernard Sechta i jego słowyż gwarka się pścich, także to mój nalez rozmaitych rzeczy, jakby kto nie wiedział, że to nie jest oryginalne, to by sobie pomyślał, że Disney w kasiepści kulturę dostali brył. Przed Macienku jest lubiła czasem popłynąć, pomyśleć coś ciekawego, więc nie tłumaczyć jedno dosłowno, ale czasem coś dodać łedce, więc to jest taki bardziej mój, nie leno łedztwórczy, ale kreatywni. No, leno jeni, może nie stundka akurat, ale imam tu robot. Ja ci? Zbieram wyraz do mojego słowy, że. A te lepiej zle stąd. No jo, wyprawdzę to tu jest zakaz wstępu, czy my robimy. No to jak to? ZKP. A, to gdzie jest reszta ekipy? A, zesujemy sum akurat. Daci z moich marzeni, żeby iść na etnofiologię kasiewską, która jest tak moja przyjemność z tym związana, bo ja chciała stać szkolnym kasiewści, bo ja własna Iwona. I to mi się tak jedno taci fajne wydawało, które ten kasiewści to jedno tak było w moim domu, bo u mojego tatka jedno sam gadało doma po kasiewsku i Tereska nawet jak jeździmy do mojej starci, to ona leno po kasiewsku gdy. Z nią nijak inaczej nie idzie gadać, jak po kasiewsku właśnie. I tak myślę, że stądka mnie to sam wzało. W tej szkole uczą już 6 lat, zaczyna się rok 7. I no mam też już wspomnienia sparłączone z uczniami, którzy w tej szkole są uczele, którzy zdawali maturę wyśle, a jej ich cepło wspominam. Pomiotum wanego na którym jechali swoimi automa, bo nie było detków i udało nam się to bardzo zrealizować i spodzec 3 dni raza. Mam taci wspomnieć, że robiliśmy nocko w szkole, wyszliśmy na miasto, na taką igro w terenie, a jak wróciliśmy, to nie mogliśmy wdymknąć z wyżów do szkoły i kureśce, byliśmy u mnie doma, a później na spokojno to się wszystko tu dało rozwiązać. Mam też taci, że sobie uczeń zgubił na przykład w Muzeum II Wojny Światowej, bo tak so zazdrzył w te wystawy, że nawet połowy nie zdodził przejść, choć reszta już była na końcu. Można by wiele takich gydać rzeczów. Przede wszystkim no, to są takie relacje. Nie? To są wspomnienia bycy z ledzoma w rozmaitych jeleźnościach. Łebczas z dzieciątków nauczania kasiepścigłe w Kłesterskim liceum szkolną tego języka była Wanda Lewciedrowska, która robiła w tej szkole do 2015 roku. Jak wspominany czas? Przygoda z kasiepścim w pierwszym LO w Kłesterzynie była dla mnie takim apartnym wyzwaniem. To był przytrywk, ciasto przytrywk. Byłem takiego swojego fotografa w Kłesterzynie, Fotohinc. Tam robi Adam. I Adam mnie powiedział, że on się dowiedział, jak to się stało, że jej robiła w Kłesterzynie. Bo jej przyszła do niego i mówiła, muszę teraz zmienić zakład z kartus na Kłesterzyna, bo jej teraz woda robiła w liceum. On mówi, on gadał po polsku. Wodza pani ucieka się pścigo. Ja mówię, jo, a skutka was stawi. A, bo jej robił w Będominie film i ty, was ta dyrektor Harszla, gadał z dyrektorem z Będomina i ten was ta dyrektor Harszla pytał się, czy nie zna jakiegoś dyrektor, kto by mógł uciec w Kasie Pścigłowlicą. Mówi, o, je zna ja. I tam on mnie opowiedział, jak mnie Wasta Wawrzyk zachwylił.
No i ty był telefon, no i zazgłedzała, ale i postawiła warunki, żeby na ten kasiepści chłedzała całą klasę. Bo i wiedza, jak to jest drągłe, zrzec przez okno, jak dzyl klasy wychydy, a dzyl łestywy. No i wiem, że Harśla zrobił wszystko, żeby ta klasa miała ten cały, zamiast łacyzny, żeby miała kasiepści, bo tak to było, tam wypadła w tej klasie humanistycznej, wypadła łacyzna, no i to oni sobie udbyle, że tam może być kasiepści. No i dla mnie to było coś apartnego. Spotkanie w tym liceum z kasiepizną. To było takie, i tak po prostu nie zna robotę z kasiepściem w szkole spodlecznej, ale to była taka kontynuacja mojej roboty w kasiepściem LO w Brusach. Także i wiedza, co im robić, na co się nastawić, i robota mnie się tam tak widzę. Ty bardzo chutko sa wykazały talenty, bardzo chutko. Choć są, jak jej przerociła tych moich uczniów w pierwszej klasie, żeby jechali na dyktando do Srokojca, ale oni zaczęli się w Sywniku uciec, a dyktando, myślę, wtedy było albo w Rujanie, albo w Smutanie, tak nie pamiętam w tej chwili, to było dyktando w Srokojcach. I oni przepydli z kretesem, oni się w ogóle nie dostali do finału. No i wtedy takim redaktorem był Tomasz Urbaniści. I on napisał taki felieton do Pomeranii, bo on był takim korespondentem, i napisał taki felieton o tym dyktandze i tak dalej, wychwalił Srokojce, organizacja, ale napisał takie zdanie: w tym dyktandze ma przegryle, ale postępny bierzemy w środku. I postępny było w Betowie. I tak jak on powiedział, tak oni w środku wzole. Łed pierwsi były poprzez wyróżnienia, no i tam prawie Tomek Urbańści, Paweł Ruszkłewści, Faustyna Chińc-Miesowodywy. I tak z pamięci nie mogę powiedzieć, ale je zawele, łed prorok sanales i wiedzą, że ma w środku dowądzemy. Ale tam były naprawdę rozmaite talenty. Tam było wiele swobody. Tam się nie hamowało, takiego rzadko artystycznego młodzezny. I je na przykład nie miała żadnego iwru z przerichtowaniem ciegło. I na przykład jak jej przerichtowa zaproponowała Pawłowi i Magdze Fenik, żeby oni zaśpiewali na pierwszym wtedy festiwalu pieśni światowych, po kasiepsku zaśpiewanych, no i tego nie przyjęli z wielkim entuzjazmem. No i to jest po jakimś czasie pytam, no i jak tam będzie z tym konkursem? Pani ma nie damy radę przetłumaczyć się, mówię, ale i nie chce, żeby was tłumaczyli, i chce, żeby was zaśpiewali. Powiedzieć, co wam chce ta zaśpiewać, co wam może ta, a tłumaczenie nie leży do mnie. No i za jakiś tut oni przyszli, co oni chcą śpiewać, ale im miałeś jedno życzenie, żeby co mogą karali, Ałę Pugaczowi, żeby ona zaśpiewała Magda. No i oni zaśpiewali, pojechali do tego, no, do tych Lepińc i zajęli pierwszy i trzeci myl, Paweł pierwszy, a Magda myśla trzeci. Je dostała też jakieś podziękowanie za snyży, dolmaczenie na kasiepści takich dokazów. No i ty gdzieś postępnym takim wielkim dla mnie z tego prawie rocznika radosnym było to, że 18 tekst z tej klasy uczniów przystąpiło do matury. Zdawanie matury z kasiepści to było takie dla mnie zwieńczenie tych 3 latów uczenie się kasiepści tu w szkole na Łyczbach. Głównie to, że język kasiepści się pojawił tu w naszej szkole i wszystko, co było z tym połączone, wanodzi, koncerty, rozmaite projekty, warsztaty, to było jak taka wielka przygoda. I nie zakończyć tego maturą z kasiepści, to dla mnie to by było nawet kapeś nadzewni, a też na już szkolny własny Wandelewcie Drosky na ją namawia bez te 3 lata, nawet bez słowów, ale bardzo mocno i
no jak ma jest e-maile powiedzieć nie. To, że się nauczył pisać i gydać po kasiepsku, a też to, że podczas szkoły tworzył jem rozmaite artystyczne projekty sparłączone z liczbami kasiepścigłe, to miało temko droga do dalszego śpiewania po kasiepsku i takim największym wydarzeniem dla mnie była platka kamiści, na którym śpiewam wiszte kasiepskich poetów z muzyką kasiepskich kompozytorów, ale nie blues na kamiszkach promuja kasiebizne, bo myślę, że wnetka na każdym autorskim recitalu gdym co w kasiebach, albo śpiewam jakiś szteczk na przykład polskie albo zagraniczny szlagier przetłumaczony na kasiepści i to są w jedno ledzą barowidzy. Radość w tym liceum to było tak wiele, że to naprawdę nie było powiedzieć w jakimś tam w krótkiej gytce. No i my wyjeździli na rozmaite zędzenia. Moja biała strzała, to znaczy mój Mercedes, był znany w siodze. Bo to, że my jeździli na rozmaite konkursy, to była ta skra, ona miała padnąć. I jak ona na podatny grunt padła, to był płon. I wiele takich je prawie tych skrów, które padły i się przemieniły w taki płom i świecą i są buchum dla mnie i radostą, że ta drangu roboty szkolnych nie je na darmyka. Ci jakiś tam mniejsi uczniowie, jak jest poetka Faustyna, a ona jest dyrygentką, ona śpiewa w chórze i ona na tym wielkim koncercie ze swoim chórem i ona przeszła, ona się przewita, ona... I myślę, no jo, wiele, nie musiała być gorsi szkolno-skórne, oni nawet przechylają i się witają. Także naprawdę robota była super, ale też współdziałanie z dyrekcją tam, popierani, w jedno taką aprobata tego. Okazało się, że oni wszyscy wybrali ta stegna taką kulturalną, tak bym mógł powiedzieć, czy kulturową, czy nie wiem jak to powiedzieć, nie? Artystyczną. Bo Paweł to jest w tej chwili nazywany kasiepskim bardą. I tam, gdzie on jedzie i zaśpiewa te przeboje światowe, przetłumaczone albo przeze mnie, albo przez Tomka, albo przez niego samego, po kasiepsku, to cały zala i śpiewie, i sacesi, i czasem on my telebisów, że on chce bojowic, ale to czasem drągłe. Także Paweł, i on też zaryzi postępnych tym śpiewaniem, i po kasiepsku, i takim pięknym śpiewaniem. Malwina Laska też szła w Idolu, śpiewa, też śpiewa tam w Lepnicy. I artystka teatralna w teatrze w Warszawie. Magda teatr myślę w Olsztynie albo w Elblągu. Też nie wiem, czy one coś tam dalej mają leżność robić z kasiebizną, ale na wszystko przyjdzie sztut. Wszystko ma swój czas i musimy spokojnie czekać, że one też kiedyś, tak jak Danka Stenka, powiedzą, że one wysyłają na przykład albo jadą do swojej starci tam, czy tam do Klincia, czy do Kostyżyny, czy gdzieś indziej i to wybrzmi na cały, nie wiem, nawet na cały świat, bo Danka Stenka, jak lemuzie, to wsiądze poetstryki, bo ta swoja kasiewizna. Nie wiem, czy mogę tu ciebie wychwalać, ale to jest ta już nie jest skra, ale jest moim płoma. Bo jak i widzę Ewelina, co robi w Kasiebice, w biurze, gdzieś tam te projekty rozmaite, to jest myślę, no jo, wiele. I tam w środek, tam też, gdzie sady, to wsiądzie je coś od kasiepścigłe w tym twoim działaniu. I to mnie sa też baro widzę. O tym klitbarści, to też jakiego widzę, i ten błysk w jego oczach, i ta Grecja, i kasiobizna, i gdzieś tam to słowo powiedzone, mówię, no wiele, jednak jesteśmy razem.
Łędoch też skończył Kasiepsi, jakiego w Kostyżnie, jak ma się spotykamy, to mnie w jedno łapowidy, co tam w Grecji i tak dalej. Mówi, ale was no, jem najbardziej buśnie z tego, że jej wschodzę w cywie pisia, że znaja jak no postępny język Kasiepści. Tyś pisał o tym, że zdywam jem matura z Kasiepści. I tyś jak gdzieś jem świecę, czasem ktoś zapyty, to i tyś mówiła, że jem z Pelści, z Kasiep, a gdzie to je, a co to tam je? Być ta wiedza zdobyta w tym liceum, później pewno gwesno pogłębiony, u nas przede we w rozmaitym rzuce. Wiktoria Kłedzi-Kłesku, to był apartny. I pamiętam, że ma w jednosty wiele na to, żeby poznać swoje korzenie. Każda klasa robiła większe, ciemniejsze, albo robiła drzewa, albo pisała jakąś apartną historię swojej rodziny. No i jak jej przeczyta w pamięci Wiktorię Kłedzi-Kłesku, jej tatku, to jej ja poprosiła, czy jej to mogła wysłać do Pomeranii. No i to wysłała do Pomeranii. Ty, Bogusia Cerocku, do mnie zadzwoniła, czy to musisz mnie tak maltretować z takim tekstem. I nie wiem, czy ona jest później gdzieś to opublikować, czy to miało jakiś dalszy... Jo, miało, bo ona jest przerociony, Wiktoria Kłedzi-Kłesku razem ze swoją mamką, tatką na Remusowy Krum do Berzestowa i tam ona opowiada ta historia. Jedno łyso kiedem tak, że jem robotnika kasiewizny. Łystuwią cegła, po cegle, fundament jakiś robię, nie? Jak to je tam wyrosce, no to czasem no, na tym fundamencie co z wyrosce apartne, tak jak wzięcie mi przygłodzie Remusa. Z pokolenia na pokolenie budujemy ta swoja rafa koralowa. I jednym razem ta rafa koralowa wyńdze nad łeda, ty tam spadnie jakaś gałązka, jakiś coś, stworzy się łestrów, a na tym łestrowie może być zumk królewiący. To nie była robota. To było tkani, taci tkaninę pomaleńkły, a jak był dobry pomysł, to oni, ta młodość sama wszystko robiła. Bo teraz my też widzimy, jak Iwonka Meyer ma akurat my 200 wielki redos ze swoich uczniów, bo oni tam też dobywają te wszystkie place, ci w dyktandze, ci gdzieś tam. To jest też wielki redos. Tak było i jest Kasiepścim w Kłestyrścim liceum miona Józwe Wewicigłe, patrona 2022 roku w Kasiepsko-Pomorczym Zrzeszenim. Je widzec, że szkoła dywy fejny brzód Kasiebiznie, ale niech wcyk mdze dla naju niespłydzunką, jacich jeść absolwentów w psingnoce na mady.